sijonga ke in fact sincikela phansi komxholo othi ukuba ngumhlolokazi ukuphila nentlungu uxinzelelo kunye nokwakha ubomi kwakhona. Ndiyayi-understanda into yobana ukuphulukana nomyeni wakho ayonto imandi. Imingeni othi uhlangabezane nayo ebomini, akho laa mntu ukusapotayo ebekade ebefudule kusapota, benikade nisenza izinto nobabini, benikade inintsi nje ngoku kufuneka urhwaphilize ubomi wedwa. But ke nantsi ke ngoku into ke ngoku kufuneka iphinde ithethwe ngabantu ukuthi ubomi abuzoma, kufuneka ubomi buqhubeke. Kufuneka uphinde wangumama, kufuneka usebenzile, kufuneka ukhathalele abantwana. Ngamanye amaxesha kufuneka ujongene noxinzelelo oluvela ekhaya kwizalamane, yonke nje laa nto. And then the question is, ngubani umntu ojonga umhlolokazi, the widow? Are you okay? Uright? Uyayibona laa nto leyana. Namhlanje ke on our story time sincokola noSisivuyokazi Mpontshana. Yena ke uzakhe asithatha sibeke because nguye mntanasekhaya umuntu oyaziyo, asiyazi thina. Mfazi, molo mntanasekhaya unjani? Ndiphilile Chuma, Nkosi, unjani wena? Siyaphila nathi enkosi. Okokuqala siyabulela ngoba uvume uzoncokola nathi namhlanje. Cherry on top ke into yobana uqonda bana ke jonga ndizawuza estudio. Masikubulise kwethu sikwamkele kuMasakhane namhlanje. Ndiyabulela Nkosi Chuma. Enkosi kakhulu nam. FM. Ewe, okay ke sona sam, no problem. Okokuqala nje ndifuna sikhe sibuyele umva kancinci siye ekuqaleni Sisivuyokazi. Ukhe ubalisele mna nomphulaphula omamele ekhaya into yobana ukushiywa kwakho ngumyeni kwakho kwaye kwakuchaphazela njani, and zaye zaba njani izinto ngelaa xesha just nje egqibosweleka, and kunjani ngoku? Enyanisweni mandithethe inyaniso, akukho lula. Okokuqala, uyayazi mos uqhele uba nepana, niqhele ukwenza izinto kunye. So now unabantwana ubakhulisayo, funeka ubakhulise wedwa. And also mhlambi ezinye into ezininzi ubushera naye, like ii-problems zomsebenzi, ubuthi ngaba une-problem emsebenzini uxelele yena. So he was my shoulder to cry on. So now everything is new ke ngoku. Kufuneka ube ngumama, utshintshe ke ngoku ube yinye i-character, ube ngumama, uphinde ube ngutata, of which ke akho lula ke, but ke through amandla kaThixo ke uzibona sowuphumelela. In terms of i-support, Vuyo, siyayazi Vuyo into yobana xa kusweleke umyeni, amadoda akaza kuphathela amanqindi mntanasekhaya. Hayi, into ezikabhuti wethu besikhe saneleta apha ebesiyibhalelwe ngomnye wabaphulaphuli esithi unengxaki no-sister-in-law bakhe. Ndizama utshekisha in terms of i-support, how was the support owayifumana kwifemeli kamyeni ne-support owayifumana kwifemeli yakokwenu after uye waswelekelwa ngumyeni? Kwi-support ke ne, honestly, kweli cala lakulo umyeni wam babe bayi-2, so I've got indodakazi yam iyi-1. Okay. But i-problem endaye ndayifumanayo, of which ke zange kube mnandi, kube lula ke, ngumamazala. Umamazala, apparently, I thought mna into yobana nguyena obezandikhowutsha kuba eyazi le pain wake naye wathi go through yona. But ke kulapho ndizibone khona into yobana no, uzibonakalisile uba mhlawumbi laa nto beyenza true kuba bekhunyana wakhe. I feel like ebendipretend okanye mhlawumbi, but ke was avele true colours zakho, of which ke now sisekho asenalo la bond, of which ke ayikho mnandi loo nto because we are family. But ke ifamily, extended family nefamily yasekhaya supported me
and ke ngoku nezinye in-laws zam zaye zandisapota, of which ke ngoku ndaye ndabanawo amandla ukuthi ke mandikwazi ukuzimela because of bakhona abantu abandixhasayo. Vuyo, bakhona abantwana? Abantwana esibesenabo bayi-2. Okay. So ndifuna ke sibuyele kule kaMamazala. Is it i-support Vuyo le ungakhange uyifumane, or kuye kwabakho ingxabano okanye izinto aye wazenza waqonda ubana hayi bo ntombi, but ubungayenzi nje le nto ngokunyana wakho ebesaphila, which then eye yakwenza wafilisha into yobana I think you were pretending me even nangeli xesha unyana wakho ebesakhona. Umyeni wam mos ngumntu owayendilwela kuzo zonke izinto. So now ke ngoku kuthe wawusweleka, zavela ii-true colours kamama. Sometimes befuna nezinto financially like nee-assets, of which ke ngoku yena umntu endicinga uba unelungelo lozifumana ezo zinto ibindim, of which ke ngoku mna I was just supporting her, ndingakhange nditshintshe. Ezaa nto besizenza nomyeni esaphila ndiye ndaqhubekeka nazo, but ke ngoku yena she pushed me away. Ke ngoku nam ndingumntu ndaphela ke ngoku ndiqonda okay mandizidistance kubantu abazawundenza into yobana ndifile negative, because ubomi funeka kuqhubekele. At the end ke nam I'm a human being. Bukhe wabalisa Vuyo ne into yobana i-relationship yakho nomamazala wakho ayikho ntle ngoku based on izinto ke azenzileyo kuwe, nawe waye wadicide into yobana mawuphusheke xa ekuphusha ebomini bakhe. And into endivisa kabuhlungu into yobana uyayithetha into yobana ayikho mandi, meaning that ayikuvisi kakuhle. Zikhona mhlawumbi izinto oye waqonda into yobana makhe ndenza amatiletile mna njengovuyokazi ukukhe ndizama ulungisa le ngcwabangcwaba yam nomamazala wam mhlawumbi, and see, because utsho into yobana other than that abanye abantu basefamilini are very much supportive, and I love that. Uyazi ke ndikuxelele Chuma, it's hard kumntu onguzwi lakhe. She's that person onguzwi lakhe, of which ke ngoku ifamily knows it and they bayamazi uba unjani. But ke ngoku mna ndihlale ndibe positive, nguye ke owe wazibonakalisa. Then I decided okay mandimthi cut off ebomini bam. And ke ngoku the worst sad part of it ke ngoku, I think 2 years back ndiye ndaluza umamam. Okay. Ikwandim owathi pick up icall ndamfowunela. Ndicinga fanele into yobana akakhange abe na-problem nomzali wam, akazange aze to support me, of which ke ngoku to me leyo into yayi-painful. Ndafilisha no, utsho ukuthi akandifuni really because umama makangeni ndawo kuyo yonke le nto. Yini na Vuyo. How is life Vuyo now? Yonke le nto, and ndiyayiva indlela ekuvisa kabuhlungu ngayo, nokubana angazosapota uswelekelwe ngumama okuzalayo kodwa ngumamazala wakho, and ngumama wakho lowana, kuba xa kusendiswa kuye kuthiwe uzoba ngowalapha kule family. So now therefore that utata walapha ngutata wakho, umama walapha ngumama, so ngumama wakho lowana. Uziva njani ngoku, and emotionally, mentally, nangokuhlala nje unjani? Through amandla kaThixo ke Chuma, Yeah. ndiyasurvive, although it's not easy, because akukho lula ukuzibona into yobana ubuyayazi into yobana esikolweni uniya half kuzo zonke, but ke ngoku ufuneka uvuke uvuthulule, because it was, I think kulo nyaka ngunyaka wesihlanu umlingane wam wandishiya. So ulast born wayesenza grade 7, now wenza imatric. Okay. Yini So ndingumama ndingutata ke akho lula ke, kodwa ke xa ubambelele kuThixo ke konke kuyenzeka.
And mntanasekhaya konke kuyenzeka mntanasekhaya xa ubambelele kuThixo and uThixo akakuthwalisa umthwalo ongenakuwo. Ngoba make sive Vuyo ne umphulaphula uba uzawuthini 28 imizuzu ibethile intsimbi yeshumi sincokola noVuyiswa Mpontshane. Yena ke nje wethu akhawunti 10 chuma sesamcela into yobana well we just want to understand siyafuna ukuyiva into yobana ukuba ngumhlolokazi unjani and siyayazi ke into yobana ke abahlolokazi baye bagaxeleke kwizinto into ezininzi bethe basolekelwa ngabayeni. Nawe ke mhlawumbi if nento ofuna ukuyithetha kuVuyokazi unganithumela ivoice note ku-072 514 5381. Mandibulise sisichu, mandibulise kwakhona. Ndibulise ke nakundwendwe olunalo estudio sisichu. Kumcethe lapha ecala. Ndichukunyiswa yitopiki enincokola ngayo apha estudio nosisi lo uze naye. Eyokuba uzibona uphulukana nobambo lwakho. Into wena Philip. Yho sisichu. Ibhlungu ke lo imeko. Yenye yemeko ezibhlungu mandibeke ngolo hlobo. Ngoba kaloku lo muntu beniqhela ukuhlala kunye. Yonke into nicebisana. Uyi-right hand yakho niyacebisana. Kube uweske sisichukude kwakho nabantwana ke ngoku. Kwenzeke ke ngokuba omnye wenu angabikho. Sisichu. Nditsho from experience bantwana basekhaya ibhlungu kakhulu lo meko. Uzibona nje ingathi ulilolo, uzibona nje ingathi ushiywe into yonke ezantsi emhlabeni. Ibe weske sisichu akushiye nabantwana. Uyabona mna kuyam icase unkosikazi wam wandishiya i-last born yethu yayikwinapkin. Nabanye bengabadalanga uba bangakwazi uba babe ngoba kumntana iyawuhlala ingumntana. Ndizama ukuthi ke abantu abasekhaya ibhlungu nyhani loo meko. Okokuqala abantwana kwinto yenzayo yonke unala into ingathi awubonelisi as uba ibekhona upartner lo wakho. Bangathi khona nje le nto ingafikelelekiyo always uzamela ustrayivela uba ngase ndibonelise. Sewuhleli uncokola nabo behleka isingathi banembuzo on the back of their mind uba uphi umama. Ndizama ukuthi ibhlungu loo meko leyo ndiyifumene kodwa ke ngoku sebe ngabafazi phaa namadoda phaa amadala abantwana abo. Iphinde enye into ebabuhlungu kule nto kukho laa nto ke siye siyingqamele kambe thina madoda bafuna uba kubekho iqabane elizazokuncedisa kwezaa nto buzenza neliya. Ndikuxelela ungaqhathi mntasekhaya. Uqabane number 2 ofike kuloo meko akasoze tu ayivale laa ndawo. Yenye ke into eyandenza uba kude kube kungoku ke ngenxa nje yokucingela uba soze ayivale laa ndawo. And nabantwana asoze ndacingela nje impatheko yabo kulo mntu uzabe engabazelanga. Ndaqonda uba mandincedisane kodwa thanks to ifemeli yam ngoba yancedisana nam bade babe badala. Loo nto ke yandenza ndibe ke nangoku. Yabona uba ke wena laa nto uba yasose ya-adaptheke entliziyweni yam. Ndasose ndabe ndileli xhego ke ngoku lihlala liselodwa nabo bantwana. Kaba bake bandikhumbuze kuthiwa hayi bootata. Ndithi hayi yekani mani. Enkosi siqhube ndithi mandihlomleze kulo mbane. Kangaka. Enkosi kakhulu mani. Enkosi tata mani siyabulela ngosherisa isitori sakho nawo. 28 imizuzu nesiqingatha phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock. Story time. Sincokola noVuyokazi Mpontshane ngumhlolokazi ke. She's based in Queenstown. She's live in our Queenstown studios. You are also live on Facebook, Vukani Community Radio. Sis Vuyo, uyamva ubana lento ayonto ihlela only abantu abasetshini. Sisoloko izinto ezizokubana kube buhlungu xa ubani esolekelwe liqabane lakhe. Ufumanise into yobana yinto esisela iso only ebantwini abangotata. Ndiyafuna ke wethu khe ndibuze into yobana wena uyarelathana nalaa nto yobana ngenene nangenyaniso akekho umntu ozaphinde avale ispace somyeni akho. Yes mhlawumbi ungamuva on nobomi bakho uphinde udibane nomnye umntu but iyasoloko ikhona laa ndawo. Nawe iyakufikela loo nto leyo?
Kunjalo Chuma, injalo. As a result, akabikho mntu ndike ndathi ndikwi-relationship naye because of ndicingela abantwana. Akho mntu uzabathanda njengale ndlela umyeni wam ebebathanda ngayo. Because leyo into edaliweyo. If bona sisivuyokazi bathi hayi bontombi hayi khawuke ungathini? Hayi zii-girls fortunately. And ke ngokomdala une-23 years bake bayitsho bathi hayi mama yonwaba but I feel like mna no akuzofana. And ke ngoku no one will take ispace sakhe nendawo yakhe because akazofana naye. Okay, ndiyakuva mna. 0725145381. Ikhona into ofuna ukuyithetha wethu kundwendwe lethu namhlanje on our story time. Asive lona uzawuphina umphulaphula kweli cala. Hi. Hello sisichu. Hi. Sisivuyokazi. Ndimamele chu wethu. Siyaphola ii-points. Sisanyekile kaloku thina mhlawumbi sisezawuya. Kodwa ke ndifuna nje ukukomelela usisivuyokazi. Okay. No man makaqine chu. Makaqine seqinile uThixo semncedile and useza kumnceda. Yabona ke le case yomamazala ke Chuma ivele ifunisa into yobana mandithwale izandla entloko ngoba kaloku mna ndiyi-understand into kamamazala ozavele angafuni umntana abantu. Tyhini. Ngongathi ngoku ebezawuphindisa unyana wakhe indlela. Phofu akangowalapha lo mntu. Yena nomolokazana baze ngendlela eyi-one abelokhu nomamazala bayabaxhasa oomolokazana babo. Hayi ndawutshata kudala Chuma. Kodwa ke sisibhoboqina mani yena ndimamele hayi. Hayi uyawutshata kudala nyhani ube because kaloku ubuzawuthi izinyo ngezinyo umntana nasekhaya uba ngaba Vuyo ndifuna ukhe njenge into yobana mhlawumbi ndiya-understand into yobana ubukhe wayibalisa into yobana umyeni wakho soze umlibale and asikho ispace esinoke sivalwe ngumyeni wakho but in terms of ndisoloko ndisithi ke wena sisivuyo ne kubalulekile and ndiyakuva from i-conversation yethu into yobana ungumntu oyame kakhulu ngoThixo. Kubalulekile into yobana ube nayo indawo yokukhuphela ne umane uyokhuphela xa usiva ubunzima bendlela. Unaye wena umntu now that nomama wakho akasekho emhlabeni ngoku and lo mntu bekumele into yobana uba ngumama wakho udicide ubana makabhekele ahambele kude kunawe. Ngubani umntu wakho oqonda into yobana Chuma kuthi xa ndisiva into yobana mntana sekhaya indlela iyenyuka ndiqonda uba amandibhenele kulaa ndawo uyandinceda futhi? Yho uThixo ndikuxelele Chuma wenza izinto ngendlela engumangaliso esingasoze siyiqonde. Ndiye ndane-parents endingakhange ndibe like abanye abazalwa nam and then also support from my family nasemzini wam. So ndiye ndithi uyatshuza mhlawumbi ufumanise into yobana lo urelated kule into uyakwazi umbalisela le into. Okay. Ndinomama endiba-adoptileyo abanye bendiphangela nabo and then omnye ke fortunate uThixo wandithulela yena waba ngumzali wam noba sendineproblem qonda mhlawumbi uyamonqena umntu othile but uthi wawukhala kuye akulantuka akusave nesupport ke from ifamily yakulo tata bayandisapota kakhulu nefamily yakulo mamam. So ne-friends and ii-friends uyazichuza ke uyabazi abantu uba uqondwa yilo uyakwazi ukumelana nento ethile so ndingumntu onjalo ke. Oh, and ke kukho laa nto ithi wena Vuyokazi ne ifamily awukwazi ukuyikhetha but uyakwazi uzokhela eyakho ifamily and I'm taking that from le nto ugqiba uyithetha ngoku. Before siyivale ke vuyivuyi ne makhe sive lona umphulaphula ogqibelayo uba ufuna uthini nako. Molweni sasazi. Ukuphande nje wena intlungu. Oh yini amaqhoksi. Usivuselele. Mna ndiseKapa. Ndehla ke ndabheka ezilalini eNgcobo eMarhwathini. Okay. Ndaphinda ndinyuka ndabheka eKapa ndeva kuthiwa umqwathi akaphilanga umyeni wam. Okay. Heyi inoba unantoni sandosuka phayana ebengabonakalisi into nje ndenyuka. Xa ndehlayo ndibona hayi nokubhetele kuba umntu xa esawuhamba uyaqhatha. Uyaqhatha umntu xa esawuhamba.
ndayibona loo nto leyo uyakuqhatha abe ngathi uzawuvuka. kuba lo sithanda ukuncokola, sithanda uthini uhlekisana, ufike sileqane, omnye axhwiphile into yomnye Tshi, sileqane. kwakumandi mos. Ngoku akasayenzi laa nto and uyandiqhatha, phofu wayenza nje. Ndagoduka ndehla ndabheka ezilalini. Xa ndifika ndiphinde ehle yena, ndiyambona hayi mani, ndibuza uba utheni? Athi hayi andiphilanga. Yintoni? Andizazi uba nditheni. Kwathini ndinento phela ngamandla qha ndacinga uba mandize kuwe kuba kaloku uyandazi uba ndingumntu onjani. Okay, Kuba kaloku umntu nenkosikazi yakhe mos bayazana. kakhulu. Yho, agula mye. Wathi uBhetele wabheka eKapa, waphinda kwakhona ndenyuka ndabheka eKapa, wagula umyeni. Ndithe uba ukugulelwa, ukufelwa, wasweleka akumandanga. Akumandanga uhlala ekukhweni, akumandanga umane uzothuthuzelwa. Isibe ngathi mna ke ndandithatha uba hayiso bandibhanqaba engqondweni zam uba loku andikayicingi le nto. Kuba loku uthi ngoku uhleli pha ekukhweni ubucinga ezaa nto benizenza nobabini uba nidlala. Uthi umntu nethathi gqi qomba heyi akumandanga uhlala ekukhweni, akumandanga ukubhujelwa, akumandanga uba ngumhlolokazi. Kubuhlungu kuba kaloku ezaa nto benizenza nobabini nincedisana akubi mnandi, akubi mnandi. Uyaphosisa umntu othi hayi ndiza konwaba, zawuthini, uyaphosisa soze afike. Soze afike kulaa mntu ubuhleli naye ungumyeni wakho. Akacingi ubrother wakho uba loku umyeni wakho Brother wakho, exactly. Baseniqhelene senitheni. Theba ibuhlungu leyo pathi usenayo, ayimandanga tu. Oh, namaqhutyeni wethu. Inkosi kakhulu wethu isithandwa sam. 20 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi ka-11 o'clock. You know what, Vuyo ne? Ndifuna xa siyivala le ncoko yethu, ukhona umntu oswelekelwe ngumyeni wakhe last week. Akakayazi into yobana makathini na. Kodwa kukho abantu abafana nawe, kukho abantu abafana nomaqhutyeni, kukho abantu abafana noba umcethe nabo ababalisayo, like sebeyibalisa ngoku. Bengincokola ke nenye ifriend yam last weekend esithi into endiyifundileyo ngobomi into yobana izinto ezibuhlungu ezenzekayo kuwe ebomini bakho ziphinde zibaliswe kwanguwe, and xa uzibalisa sowuyihleka ngoku, not that intlungu iphelile, but sowukwazi uthetha ngazo. Bangakholelwa into yabantu hayibo ompu uvuyokazi lo uvele apha eTV ndimjongileyo kodwa abe esithi ugqithe ezintweni ezinjalo. Ndiyafuna wethu nje ukhe ucebise umfazi omameleyo ngoku okanye ubhuti oswelekelwe ngumfazi wakhe, umnike nje amazwi obana hayi mntana sekhaya iyahambeka yona le ndlela. Ewe inzima kodwa iyahambeka. Enkosi kakhulu Chuma. Okokuqala ndicela ke ungaphumi emxholweni wakho ne. Okay. Ndicela ucebisa kuqala ii-partners ezisenamaqabane yabo. Life is too short and awuyazi ubomi bakuphatheleni. Ndicela ukuthi kubo ngeli thuba uThixo sababolekile abalingane bawo mabathandane because ubomi bufutshane. And then ndize ke ngoku kwaba ke ngoku bafana nami okanye basandofika kule intlungu. Akukho lula and indlela ke noba singathi iyahambeka but ayikho lula. Umzekelo mna ngonyaka wesihlanu le azange ndicinge into yobana kwi-age of 30 something umyeni wam uyazandishiye. Ndandicinga fanele into yobana sawude sibe lixhego nexhegokazi mhlawumbi sisekunye. But ke eyona nto ndifuna ukuyithetha kubo, umuntu makomelele. uThixo soza kuthwalisa umthwalo ongasoze uthwale. And ke ngoku imbandezelo ezi sigqitha kuzo zizona ezisomelezayo. And ke ngoku into bana uThixo kuthiwa mase yindoda yabahlolokazi. Unguyise kwingedama. So uba ngaba amehlo akho waphose kuye and ke ngoku ungabhekabheki into bana ucinge fanele into bana hayi uzaba neqabane mhlamba abanye babanelithu baba luckily baba fortunately afumane umuntu ozawuthanda abantwana bakhe. But ke lonto ayingoma xesha onke and asoze ufumane laa mntu ufana nalowana. But ke uThixo ke asoza kuthwalisa umthwalo ongasoze uthwale. Iyahambeka indlela even though kungekho lula. And ke ngoku abantwana bakho baxhomekeke kuwe. Funeka ube ngumama, ube ngutata. Ezaa zinto benizenza kunye nomyeni funeka ke ngoku abantwana bangadingi
uzama into yobana ikhaya lakho ulenze libe lifudumana ukwenzela umntana angaphumeli esitratweni ayofuna ubumnandi. Ayofuna Ii-cases ezininzi imfudumalo. abantwana abakhula ne-single parent bavele ufumanisa into yobana bangamaphara okanye abanye bayeka izikolo badrop outa but ke funeka ube ngumzali uyazi into yobana ophilela abantwana ngoba sewunguwe wedwa ke ngoku oshiyekileyo abantwana abanethemba labo. Akekho omnye umntu abazawuthi mama kuye, akho omnye umntu abazawuthi tata kuye. One thing about abaphulaphuli balapha ke Vuyokazi ne besesithi sesiyivalile ne but uyathandwa ke umntu apha and andizokwazi ukukuyeka ungayivanga. Masive uDorothea uba uzawuthini na. Hayi chuchu ndingena seyiphakathi izawuphela itopic yakho nkosi yam. Ethetha umama ongumhlolokazi. Into ziqala utshintsha ngala mzuzu utshintshwe igama ngoku ungabi sengonobani njengoba uthiywa igama xa ufika emzini. Yeah. Khale ngala mhlolokazi. The worst part ke ngochuchu akubikho mntu usecaleni kwakho kwakho umkhanya ifamily le fumanisa uba nalo myeni yakho beyi-breadwinner bachasele bakubukele. Akuthwalisekele uThixo simthandazayo kuba ukuba unayo uThixo ngeke udlule soze kuhambeke kule ndlela. Kuyahambeka ayamkeleki futhi siyaziqinisa nje kulo Thixo. Asoze kube mnandi nje ithi iBhayibhile akulunganga umntu abayedwa but thina esazixelela uba aba bayeni sasingamabambo esasiwakhathelwe nguYesu. Leli phela elinye ibambo ke ngoku izawuphinda replace alikho. Sicela le ndoda inguYesu abahlolokazi ikuthwalise aba bantwana. Ngowam-2016 ukuhamba kwakho umyeni wam ngoSeptember. Okay. My last born was starting i-high school yakhe. Ndaba nalo challenge. Khanda ndaxela uba kwesaa sikolo wayekuso andizumkhupha. Yeah. Afunde ukuzimela umntanam until now efunda enam ndedwa ecaleni kwakhe. Hayi bendingazi ke uba nakootata kuba khona ubuhlungu obunje. sithatheli ke chuchu. Asindawo siqinisa oomakoti ngoku abazibona nabo beshiywe ngabalingani, zii-partners, ii-soulmates. Enkosi kakhulu wethu Dorothy, mandiyabulela mani. Enkosi nakuwe sisivuyokazi va mntana sekhaya ngobana uzoshera istori sakho nathi namhlanje and into endiyithandayo ngawe into yobana ungumuntu okholelwayo nomuntu omthandayo nomuntu omethembayo uThixo. Uhlala unjalo ke sisi, sikunqonelela impumelelo wena nabantwana bakho. Enkosi kakhulu Chuma. Ndiyabulela nakubaphulaphuli beVukani FM. Enkosi. Enkosi kakhulu.